Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak, bije, bapaq, ibu, jamaah laki bini saq tiang mulie, saq tiang hormati. Puji syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Demi dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, mudah-mudahan di dalam jelo saq keenem di dalam memasuki bulan suci Ramadan, bisa ngaturang niki tiang menyampaikan napi entah saq temanikang isiq Deside Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 83. Pertame, pelinggih tiang niki tempuh di sini. Napi manik Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu." Muq kedue tepesilaq. Pertame tempuh, kedue tepesilaq. Napi tepesilaq? Kutiba alaikumus shiyam. Ya pesilaq manik Allah. Ya perintah gawe ibadah puase. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq pesilaq, maraq entan saq wajibang atas panjakanmu sendeqman kamu. Jari ayat niki, Bapak Ibu, memberikan pengertian ojok pelungguh tiang. Ndeq pelinggih tiang doang perintah gawe puase. Ndeq pelinggih tiang doang perintah gawe sembahyang. Ndeq pelungguh tiang doang perintah gawe sumbang zekat. Laguq selapuq nabi rasul niki teperintah siq Neneq sumbang zekat. Nggih. Puase, sembahyang, nikah, walakin syariatku dan care entan tegawe antara satu nabi dengan nabi yang lain tidak sama. Menurut situasi, menurut kondisi eleq nabi saq bersangkutan. Nggih. Nggih, contoh. Yang pun empat tempuh siq Neneq dalam Al-Quran. Pertame, ya ayyuhan nas. Saq kedue, ya bani Adam. Saq ketelu, ya ayyuhalladzina amanu. Saq keempat, ya ayyuhal kafirun. Nah, jari empat entan tempuh siq Neneq, telu entan tepesilaq, due entan teperingat. Nah, lamun tetegur, jari lueq laloq entan tetegur siq Neneq. Banjir, nike tetegur. Nggih, gunung meletus, nike tetegur. Tsunami, lendur, nike tetegur. Corona, nike tetegur. Kembe tetegur, lueq laloq entan manusie saq ndeq tetanggungang siq Neneq. Nah. Saq mule-mule Bapak Ibu sere untuk corona, mule sere rame pengajian. Tabligh akbar, rotibul ada, nggih. Yang bace istighosah, yang bace wirid, apapun penaon, yang bace hizib. Laguq mangkin ngaji ndeq tebeng. Sembahyang berjamaah jaga jarak. Allah. Bejumat ndeq tebeng, mun dengan kepeng dia banyak berjalan-jalan kanggo. Subhanallah. Coba silaq tengah-tengah satu bagi kepeng di bank ini. Berjalan-jalan. Jaq tebing, ndeq jaga. Mun pelungguh biasa ngaji suci, berwudu, mandi, besengih, tebalaq. Nah, niki pun akibat duit lalu teburan. Entah teperingat dua macam, entah tepesilaq telu macam, entah tempuk empat macam. Nah, leq ayat Al-Quran surat Al-Baqarah, pertama tempuk, ya ayyuhalladzina amanu. Kedua, tepesilaq, kutiba alaikumus siyam. Ketiga, dianjurkan, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan sawajibang atas panjak sendeqman kamu. Nah, Nabi Adam, Bapak Ibu, teperintah sebulan jekaq. Di sini ni, ndeq dapet gigit jam sebulan jekaq, teman ikan bejekaq, mesaq ndeq. Laguq care bejekaq lain. Nabi Adam teperintah nikah. Nabi Muhammad teperintah nikah. Laguq care lain. Ini contoh, jekaq. Nabi manik Allah, "Eh Adam, perintah anak, suruh sebulan jekaq." Bije saq paling beleq Nabi Adam aran Kabil. Turikan si Nabi Adam, beri kerasan ate Kabil cocok menjadi petani. Bije saq kedue aran Habil. Teperiksa Habil, ie sabaran Habil, oh, cocok menjadi pengarep. Kabil jadi petani, Habil jadi pengarep. Masing-masing berhasil, Ibu. Kabil asal depe begitu pari. Jari gati. Habil asal rendah, jadi kibas. Temanikan sebulan jekaq. Bila bejekaq, eh, Kabil, Habil, sebulan jekaq duit bandar tie, sing bersihan duit bandar tie, lalu sebulan jekaq. Bila kau bejekaq, mani no atas gunung. Atas gunung benteng kaq, nah, berhenti pari dait kibas. Sai saq telang, lemaq aru barang saq bejekaq, berarti ie keterima sini. Ah, kembeq bejekaq ojok atas gunung, ndeqman araq manusie. Lain bejekaq. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan sawajibang atas panjak aku sendeqman kamu, manik Allah. Nabi Adam teperintah menikah. Nabi Musa teperintah menikah. Laguq care nikah lain-lain. Lamun Nabi Adam, keturunan Nabi Adam, kanggo benikah kance semeton. Sengaq Siti Hawa laeq, Ibu, nike masih di dalam surge, ndeq niniq betian, ndeq niniq nganak. Nggih. Ie manik Rasul, Ibu, lemaq di jelo kiamat, ndeq naraq bebalu tame surge. Dedare doang yaq tame ojok surge. Muara sekeq jamaah dateng ojok bale, nangis jauq Aqua segresek. Kembe nangis, Ibu? Eh, niki tendang kiamat, peperangan base seno. Lemaq di jelo kiamat, ndeq naraq bebalu tame ojok dalem surge. Kemudian anu bebalu. Ape artine, Ibu? Leq dalem surge lemaq, ndeq naraq dengan nine bih perawan. Tetep perawan. Iman 30 kali tepesambar siq semame, timuq ndeq nikah perawan. Ie pun ini betian, Siti Hawa laeq di dalem surge. Di dalem surge, ndeq naraq dengan nganak, ndeq naraq dengan betian, ndeq naraq dengan neme, ndeq naraq dengan ngentut, ndeq naraq dengan dait. Nah, niki kelebihan, wal akhiratu khairun laka minal ula. Akhirat seno lebih solah. Mun leq dunie, Bapak Ibu, belum kesenengan kesugi, lamun bedaran, besuhan, bareh sakit latihan. Nggih. Ah. Lamun leq dalem jelo kiamat, ndeq tiniq engkah dataran niki, ndeq tiniq besuh. Di sini meleq meneq naik. Nah, nyeke saq leq bawon dunie, baruq betian Siti Hawa. Mun sobor bije, due-due dengan. Nine mame, nine mame, nine mame. Kabil lahir kance Ikrimah. Habil lahir kance Labuda. Teperintah nikah, sengaq anu pade saq bedoe nafsu. Berminta nikah, kanggo merariq kance semeton. Saq bareng, sande bareng lah, lahir. Ape sebab? Ndeqman araq manusie. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wajibang atas panjekaku sendiri teman kamu, manik Allah. Nabi Adam teperintah puase. Nabi Musa teperintah puase. Nabi Isa teperintah puase. Nabi Muhammad teperintah puase. Laguq care puase antare satu dengan yang lain ndeq pade. Menurut situasi, menurut kondisi. Lamun Nabi Adam teperintah puase siq neneq ibu, mulai tanggal 1 bulan Ramadan jangke tanggal 30 bulan Ramadan. 30 jelo, 30 malem, ndeq kanggo medaran nginem. Kejelo maupun kemalem. Bejam 9 bulan. Piran bebuke, demen tanggal 1 bulan Syawal. Muani nak ie tetep teperintah siq neneq puase mantan Nabi Adam idup. Weh, jamaah berundung ya tu umang bilang waktu. Ini telu jelo dong puase. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tetep mati. Laguq neneq ndeq dia siksa panjang. Di dalam perintah Allah, Ibu, napi juaq teperintah gaweq siq neneq, ndeq yaq napi siksa panjang. Ndeq yaq zolimi panjang. Angkep deh, neneq kanggoang dengan mame merariq jangke due kali, muni kadang-kadang. Angkep deh dengan mame jaq kanggo anyam senine telu. Ite yaq cemburu-cemburu ndeq kanggo. Napi manik Rasul, Ibu? Ghairatul mar'ah kufrun, wa ghairatul rijal iman. Cemburu dengan nine kufur. Cemburu dengan mame iman. Lueq dengan nine merotes. Kembeq dengan mame doang kanggo cemburu, ite jari kanggo. Lamun dengan nine cemburu, Ibu, kufur. Kembeq? Laun araq mun haramang sesuatu pegawean saq tehalalang siq neneq. Sengaq kanggo, lamun dengan mame, mun meli araq istri, dua atau tiga atau empat, asal mampu dait adil. Mun ie yang haramang niki, Ibu, ie ampun ndeq kanggo. Cemburu dengan mame iman. Nah, ie tande lamun dengan mame cemburu, ie tande beriman. Lamun adeqan senine ngelar ngalo kebembe lain, ape pen gaweq nino urusan. Sugul subuh, oleq magrib. Sugul ndaraq jaoq ape-ape, oleq berempos kiri kanan. Nino bae ketuanan, dia tangan mau kepeng. Aku mun gaweq kedua, aku karing demen kejuaan sama niki, ie tande dengan mame kufur. Nah, jari napi saq temanikang gaweq, napi saq tebalaq gaweq niki ndeq neneq yaq paksa panjang. Ndeq yaq siksa, ndeq yaq zolimi panjang. Kembeq Nabi Adam puase 30 jelo, 30 malem? Sengaq tebalaq dait Nabi Adam siq neneq. Eh, Adam, kendeq sekali-kali rapet leq ulun kayuq sesekeq di dalem surge tie, aran ulun khuld. Atas rayuan setan, pertame rapet, kedue bau, ketelu darah buah. Buah berembe rase buah khuldi? Mun taq banding kance buah-buahan saq araq leq bawon dunie, ndeq naraq kance pade kemari. Lamun buah-buahan apapun namanya saq mangkin leq dunie, Ibu, enggaq ento naraq rase kenyeke saq liwat leq bacon. Oh, ni buah lengkeng rasene. Oh, ni buah jeruk, ni buah manggis, ni buah duren, ni pen saq liwat leq tenggorokan. Lamun wah tame juk dalem tian, Ibu, bareh dene yaq sugul, muq ian bais, amun. Mujari najis. Mula oleh suci. Kemudian sopoq leq tiang niki jari najis. Laguq lamun buaq kholdi samudara si Nabi Adam kance Siti Hawa, 30 jelo, 30 malem, ndeq niniq telang rambu, ndeq niniq telang rase. Terus sengeh tetep. Ie ampun kewajiban gawe puase 30 jelo, 30 malem. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Mun tiang teperintah puase siq Neneq, berembe puase, mulai imsak subuh sampai beduk magrib. Mun beduk magrib, mbe saq haram baruq ibuq jari haram. Kembeq ie teperintah, sengaq nike saq tepiaq naq akal siq Neneq. Sengaq pelungguh tiang, Bapak Ibu, bedoe akal dan bedoe nafsu. Piran tetiang kanggo kadu akal, piran tetiang kanggo kadu nafsu. Araq taoq tekanggo kadu akal, araq taoq tekanggo kadu nafsu. Mun tebit-tebit nafsu siq Neneq, ndeq araq pengajian. Angen pendengahan niki nafsu niki, angen kemende. Ndeq araq santre, ndeq araq masjid, angen tapi ya, ndeq araq kemende, nafsu doang bedoe. Maraq binatang. Ndeq araq angen tapi apa, base, ndeq bedoe bagi itu. Monyet ndeq tao ya bagi, kemende, ndeq bedoe akal. Nah, dengan jari akal laeq, tempuh akal. Ya aqlun, man ana wa man anta, sai kamu, sai aku. Nah, pilih akal, anta Allahu Rabbi, wa ana makhluqun dhaif. Oh, kaji niki panjang salemah, ya Allah, lungguh Tuhan kaji Allah. Iya, foto-foto akal dalam surga. Lamun manusia menggunakan akal, mengenyampingkan nafsu, ndeq saq turutan karo angen, maka kedudukan manusia pada saat itu lebih tinggi kedudukannya dari malaikat. Kalah malaikat, lamun kadu akal. Iya, ampun terjadi aran nafsu. Dengan jari nafsu tempuh. Ya nafsu man ana wa man anta. Sai kamu, sai aku. Nah, ini nafsu jaq lain. Anta, anta, ana, ana. Kamu jaq kamu, aku jaq aku. Ini nafsu bejawab. Tekerem di dalam neraka nafsu 1000 taun. Tekerem dalam neraka 1000 taun. Tangkap. Eh, nafsu sai aku, sai kamu. Tetep jawaban nafsu keras, nafsu kamu, kamu, aku, aku. Tekerem malik 1000 taun. 3000 taun. Lamun lain, lain tekerem nafsu, tolek sopoq neraka, aran neraka sakar. Neraka lapah. Eh, nafsu sai kamu, sai aku, tetep pengkung nafsu. Nah, dengan tekerem nafsu, eleq neraka sakar, neraka lapah araq ibuq, baruq tao diriq nafsu niki, anta Allahu Rabbi, wa ana makhluqun dhaif. Pelungguh kaji Tuhan, kaji Allah, kaji niki panjang salemah. Nah, ie ampun temanikan gawe puase. Jadi, napi puase? Untuk mengekang yang namanya nafsu. Untuk menahan yang namanya nafsu. Bedoe makanan mangkin niku. Beras, araq, side nemi. Manuk araq ye goro. Lalu kembeq ndeq bani darah mangkin kan, apalagi kejelo. Kembeq ndeq bani nyapah, ye tahan nafsu. Tao tahan mangkin lamun di dalam bulan puase. Ini untuk mengekang yang namanya, sengaq nafsu pelungguh tiang niki, Bapak Ibu, lebih sadis, lebih kejam, lebih keras ini setan. Ya? Nah, sai-sai ndeq tao kendalian nafsu. Selalu turutan nafsu, ndeq jauh angen, mon turutan lalo angen, maka kedudukan manusia lebih rendah ini dalam baso. Lebih rendah dari, iya, ampun kewajiban gawe puase. Lah mangkin di dalam bulan Ramadan isiq tahan secara nafsu. Iya, pun bulan Ramadan niki tersebut isiq Rasulullah, salah satu nama Ramadan ibu Syahrul Jihad. Napi? jihad, ndeq Shah Rukh Khan gumi nejaq. Mun Shah Rukh Khan niki aran pemain film di India, aran Shah Rukh Khan. Syahrul Jihad. Ape kene Syahrul Jihad? Bulan perang. Ie taoq teperang mangkin lawan nafsu. Napi manik Rasul? Lamun bulan Ramadan, setan tegeteng. Setan terantik. Ndeq tao belueq. Laguq kembeq lueq masih paling sandar batur dengan mun berjemaah? Kembeq lueq masih paling motor dengan nike ngaji? Kembeq lueq masih lekaq, lueq masih berhubung, lueq masih nipu? Ndeq setan. Ite pegawean. Kembeqn Bapak Ibu, sengaq pelinggih tiang tedidik, tebeng kursus. Pire bulan tebeng kursus siq setan? 11 bulan. 11 bulan telatih. Ndeq nine maraq entan bije jari, tiaq lalo latihan main bal, latihan karate, latihan silat, latihan tinju, apapun namanya, araq jari pelatih. Laguq nyeke saq lalo bertanding, ndeq pelatih niki milu-milu. Nggih, saq latih niki ndeq milu bertanding, cume jari moye. Saq bertanding dengan saq latih. Berhasil atau ndeq? Didik kan selama 11 bulan. Nah, begitu juga setan. Ndeq setan ite pegawean mangkin saq paling sandar batur, saq masih berhubung, masih nipu, laguq nafsu. Saq wah tedidik isiq setan selama 11 bulan. Sengaq di dalem bulan Ramadan, setan tidak bisa berkutik, Bapak Ibu. Tegeteng terantik di sini. Nah, ie pun perlu, nah, pergi adeq tao care. Adapun puase, nggih, wa furido, piran keperluan gawe ibadah puase, isiq Deside Allah Taala Rasulullah, fi Sya'ban, fi sanatis saniyah minal hijrah. Jari, taoq wajib puase, Nabi Muhammad teperintah siq Neneq, wan saq pindah ojok Madinah, 2 taun to Madinah. Dait wah 2 taun, mun tepat di dalem bulan Sya'ban, entun ayat saq kene, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Nah, dait tanggal niki, 2 taun sewah hijrah, leq bulan Sya'ban, entun ayat saq baruq. Jari, selame saq ndeqman entun ayat niki, ape mun gaweq siq Rasulullah? Nggih, pade maraq perentah sembahyang, Bapak, Ibu. Sendeqman lumbar terimaq perentah sembahyang Nabi Muhammad waktu Isra Mi'raj, ndaq araq perentah sembahyang. Laguq Nabi Muhammad tetep sembahyang. Ape aran? Sembahyang sunat. Pade maraq puase. Taoqn wajib puase Rasulullah, dait wah pindah ojok Madinah, 2 taun itu, ie kewajiban perentah puase. Akhirne tetep puase Nabi Muhammad Senin Kemis. Sampai-sampai teketuan siq sahabat, "Ya Rasul, araq napi jari jelo Senin tetep teleq megem, tetep teleq puase?" Napi manik Rasul, "Ie isiq tiang berterima kasih." Nggih. Ie adeq ie tao enget, sengaq ie tao lahir jelo Senin, adeq tetep enget jelo saq lahir, ie tetep puase sunat jelo Senin. Nah, taoq kewajiban puase wajib di dalem bulan Nabi Sya'ban, itu ayat saq kene, "Ya ayyuhalladzina amanu." Nggih. Wa huwa, adapun puase saq megaweq mangkin niki, Ibu, nggih, min khasaisina, sopoq pegawean saq khusus tegaweq siq dengan Islam. Lamun ndeq Islam, ndeq wajib puase. Ie pun, wa syaraitu wujubis shaum arba'atu asya. Syarat-syarat wajib dengan gaweq puase araq empat. Mun ndeqman memenuhi saq empat niki kanggo ndeq puase. Nggih? Bagus kesehatan kanggo ndeq puase, lamun ndeqman memenuhi saq empat syarat. Syarat pertama al-Islam. Islam. Puasa niki sopoq ibadat saq khusus tegawe isiq dengan Islam. Lamun ibadah sembahyang, unin Bapak Ibu, selapuq agama araq istilah sembahyang. Nggih. Ha. Dengan Kristen sembahyang jenis ini. Dengan Bali sembahyang ojok pura. Dengan Cina sembahyang ojok klenteng, apa? Nah, laguq lamun puasa jaq, wa khasaisina, khusus tegawe siq dengan Islam. Minal ma'lum minad dini bid darurah. Adeq tetaon dalil, adeq tetaon cara. Lamun ibadah-ibadah saq lainan jaq, Ibu, lueq ndeq taon dalil. Lueq ndeq taon care, sekedar saq ngilu-ngiluan. Nggih, contoh puase. Lamun puase, lamun ndeq taon entan, Ibu, ie saq nabi Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal am." Lueq dengan gawe puase, ndeq naraq mauq pahale, enggaq mauq lapah dait melet ngenem. Sai niki dengan-dengan saq ndeq nabi niki taoq care tegawe aran puase. Nggih. Nah, ie pun harus taoq care puase niki tegawe, Bapak Ibu. Sengaq lamun ndeq taoq care, pahale telang. Lamun ibadah-ibadah saq lain, misal lamun araq jemaah ninggal, nggih. Dene ninggal dunie, talon, boyaq kain putih, mane-mane harus semeter. Jam lalu pasang tuh di atas tekep. Apa dalil lah, Bapak Ibu? Mbe dalil lah? Ndeq naraq muni dalam Al-Quran. Ndeq naraq muni dalam hadis. Ndeq tuah tajah siq Rasulullah. Nggih. Dene tame tanaq mayit niki terus zikir. Oleh mabian yang nendung. Oleh lat yang itu. Lat yang dua. Ndeq tuah dengan kene lat yang nyempat, yang lime, yang enem. Pasti nelung itu dua. Mbe dalil? Sai ajah, sai uruq, sai suruq. Ah, itu meno. Ah, dengan toaq kae, nggih. Ah, ie alasan, Ibu, ndeq, tapi tame kampung. Bukan, di kampung di tengah. Ah. Napi dasar, Ibu, dengan toaq kae suruq piaq langit-langit? Nggih. Manik Rasul, nyawe niki demen sogol leq awak, kata. Nyawe demen sogol leq awak, muq bepulih awak niki baluq kali. Tetontok isiq nyawe empat kali. Lau sami'al insan, lamun yaq tebeng dedengah manusie, dengah muni nyawe bekuih malem pertame, malem ketelu, malem kepituq, malem kesiwaq, la sa'iqa, yaq palang selapuq. Terutame ite saq tebeng siq inaq, yaq palang nangis bekuih. Lamun saq tebeng dengah muni nyawe. Nggih. Nah, pirang dateng nyawe, Ibu, sengaq awak bekuih bekaroh baluq kali. Pertame, nyekem saq tepanjit, bekuih. Kedue, nyekem saq tebokos, bekuih. Ketelu, nyekem saq tetamaq di kurung watang, bekuih. Keempat, nyekem saq tesalaq, bekuih. Kelime, nyekem saq tepongkok, bekuih. Enem, pituq, baluq, nyekem saq tame jok liang lahat. Ie pun sunat tekentun mayit leq lauq, adeq ulu bejuluan tame ojok daging. Laguq kadang-kadang bekeh toaq timuq leq sosok jok bak. Bak kene temproh ojok timuq. Nggih. Nah, sengaq bekuih nyawe niki malem pertame. Ape unin bekuih nyawe? Ya jasadi, eh, gamaq awak. Hazihi manzilatun nadamah. Eh, kebalik penyeselan, seputuk si menyesal nani. Nyesel, ndeq naraq kacen pade dengan tame di dalem kubur. Muka dilain itu sama si hirup yang batu-batu, lalu ngaji. Muka taoq neni pelai ke dalam kubur berpir mitok pengajiannya lalu nunjuk. Muka yuk kali saja yang beda. Anu rapet doang itu baju lelak, tuan guru bekuih gak kemono dia mas hadir. Malam pertama bekuih nyawa, hazihi manzilatun nadamah. Te, kembali penyesalan satu tu si menyesal nani. Ya, aku nulik nyawa senu ojok balik. Laguq ndeq tao nyawe niki tame ojok dalem bale. Kembeq? Wah pindah anak, engkah sekedar lawang. Engkah milu, to, tentu kuwi. Ya ahli, gamaq anak jaring. Gamaq seninanan. Irhamni, perian kembeq akuan, pasobul aku dalem awak. Bi kasrati sadaqah wa qiraatil Qur'an, weq tam sedekahan, weq tam bace Qur'an. Munapi pendapat dengan toaq baik, Ibu? Adeq ndaq toto tulai lalu ngeliling ngelamang kain nyawe seno, pinaqang taoq tipe yaq dateng aran langit-langit. Ie pendapat dengan toaq lain. Ndaraq muni dalem hadis. Ndaraq muni dalem Qur'an. Pendapat niki adat, tradisi. Nggih? Nah, dari ibadah puase niki, Bapak Ibu, ade tetaun dalil, ade taun care. Dalil baru, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Adapun care puase, ie ampun tebagi puase pelinggih tiang niki telu macem. Kelas dengan puase, Ibu, araq telu macem. Araq aran puase awam. Araq aran puase khawas. Araq aran puase khawasul khawas. Mbe kelas sekeq? Puase awam. Mbe ciri-ciri? Contoh, sekedar ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq becampur kance suami istri pada siang hari. Nah, niki jaq kelueqan pelungguh tiang niki entan puase. Nggih? Ie aran puase awam. Puasa kebanyakan. Araq puase kelas due. Sami puase kelas due, puase saumul khawas. Satu paran aran puase khawas. Leq samping ndeq kemedaran, ndeq tengenem, ndeq becampur dengan suami istri pada siang hari, juga semua anggota tubuh kita ikut puasa. Penenteng milu puase. Mangkin lueq puase ndeq medaran, ndeq ngenem, laguq boye TV saq macem-macem, ruen film saq dengan bekutang, bekancut, ie mun boye. Saq pelegir-legir, saq sembitan kelelek, ie mun boye leq TV. Nah, niki telang pahale puase. Lapah banget ndeq mauq. Ie puase, lamun dengan puase khawas, penenteng niki ndeq kanggo piaq maksiat. Nah, menundukkan pandangan. Lueq mangkin ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq becampur dengan suami istri pada siang hari, laguq elaq ndeq puase. Ngeraos, sompet batur. Ie kene ndeq araq mauq pahale maraq-maraq kain kungku. Nggih? Ai lapah timuq, ndeq toh medaran ngenem, laguq demen masih ompet batur. Masih teraos batur. Laeq Siti Fatimah, Ibu, kenyeken puase. Nggih? Sambil seati ngebang magrib. Bace Quran tu teras, tang buka Quran. Teras gede, sambil saq bace Quran, ngaji, liwat dengan leq julun gede. Mun petelah Quran seno sambil sampai gede, dengan mudah base. Gede, dengan mudah base. Sugul Rasulullah. Gede, jabur kenapa Siti Fatimah. Ah, gamaq dende anak. Gamaq buaq ate kemang mate kaku, ya qurrata Ngutaq, ngutaq. Kamu nyeke pas jabur kenapa si Rasulullah, musobur jangan dua bungkil. Bais benguk. Napi manik Rasul, ya wah isin batur baruq sampun tekaq. Ye isin batur mengkaken dua bungkil, saq kene enggak nuni kedende. Mu apa lagi Bapak Ibu, jam, ya setengah jam raos batur borong pelek kangkung. Ya, mu pire kilo, jangan dengah isin batur murka kan. Nah, iya, pun harus tahu cara puasa niki, Bapak Ibu. Lueq lumur tiang, rata-rata ndeq medarat ndeq ngenah, laguq masih teraos dengah. Masih demen boye maksiat-maksiat mate. Ndeq medarat, ndeq tengenah, eleq kejelo. Laguq ime masih gome, girang toke-toke, antap batur. Ah, pade kene kecelakaan. Ndeq medarat, ndeq ngenah, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari. Laguq nae, demen masih lalo gaweq maksiat. Nah, lamun dengan puase khawas jaq, naen puase, imen puase, elaqan puase, irung puase, kentok puase, mate puase, semua puasa. Ini namanya saumul khawas. Niki orang-orang tertentu ni bisa tahu. Nggih. Araq malik puase saq paling tinggal. Puase saq paling atas, ngaran puase khawasul khawas. Napi, Bu? Khawasul khawas. Nah, iye puase saq nomor sekeq niki, jaq. Nggih. Iye puase saq nomor sekeq. Khawasul khawas aran. Mbe puase khawasul khawas, leq samping ndeq medarat, ndeq ngenem, ndeq becampur kance suami istri pada siang hari, juga ndeq uwah pikiran siq bebuke. Niki jaq kelas wali, taoq niku? Kelas wali. Mun pelinggih tiang ndeq ninggal sembahyang subuh, ape yaq kena laun? Enggak sih repot. Kadang-kadang burung naq sempat ngaji, isin ketukulan repot, rubuh isin kabubu. Lamun puasa khawasul khawas jaq, ndeq uwah pikiran siq bebuke. Araq jaq bareh siq bebuke, alhamdulillah. Ndeq jaq sekedar aiq putih dan due tolang kurme. Sunah manik Rasul. Nah, iye saq mauq, Ibu. Rata-rata pelungguh tiang, puasa awam, puasa khawas, khawasul khawas, pade doang tekbir kadu alu isiq neneq. Maraq tiang sesampun liwat. Lamun leq gubuk dengan pesilaq lalo roah, deme toleq jauq kadu alu awon-awon. Lamun gubernur pesilaq buka bersama, deme toleq jauq amplop. Berarti lamun Allah pesilaq pelungguh tiang, Ibu, lemaq deme tutuq Ramadan, deme tutuq bulan puase, la'allakum tattaqun. Langsung tebeng tiket padat sekeq-sekeq. Tebagi tiket padat sekeq-sekeq, isiq neneq, la'allakum, iye tiket dengan tame surge niki, Bu. Tiket dengan tame surge. Napi manik Allah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segale pituq lapis dunie, pituq lapis langit, wah tesiepang panjang saq bedoe tiket, la'allakum tattaqun. Laguq inget, Ibu, timaq wah bedoe tiket, belum tentu ie tao taek pesawat. Nah, inget, nggih? Bedoe tiket mangkin, laguq belum tentu ie tao taek pesawat. Dendeq naq surge neneq, tidak segampang itu kita akan masuk surganya Allah. Mangkin sekedar maq taek pesawat niki leq bil Tanah Awu. Ie kalo jok surge Bali. Jauq tiket. Araq tiket pesawat. Demen dateng lawang pertame teketuan niku. Demen, Bu, ie jok Surabaya. Mbe tiket? Rentuk. Mbe KTP? Ndaraq, lupaq, tulak. Ndeq tebeng, timaq araq tiket. Kembe? Ndeqman bedoe KTP. Oleh. Baik KTP. Demen tamu lawan kedue. Mbe malik, Bu? Tiang jok Surabaya. Mbe tiket? Niki. Mbe KTP? Niki. Lain araq leq KTP dait tiket. Tesuruh tulak. Harus sepade araq leq KTP dait tiket. Masuk lawan ketiga. Mbe malik, Bu? Tiang jok Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Wah teperiksaq rapid test. Ane ndeqman, tesuruh tulak. Nggih. Teperiksaq dulu, tejodoq irung mari dulu. Rapid test. Muq berubah. Muq mbe tejodoq irung. Mbe sakit, muq mbe berubah, bebayah. Muq bayah mahal satak-setak. Araq jauq rapid test. Tetamu lawan keempat. Mbe malik, Ibu? Surabaya. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Mbe rapid test? Ni. Laguq ndeqman teteken. Nah, karena niki tiket tesuruh tulak. Baruq tame pesawat, dateng meno, lime macem lawan teperiksa. Mbak saq kari seminggu bih begerikit. Nggih. Elor saq kari 2 minggu bih, nah, karena niki teri siq gelah. Lalo tulak malik urus kena. Nah, baruq dia mauq taek pesawat luar biase kelelah. Muq apalagi ketemu jok surga Neneq. Memang wah tebagi siq Allah Taala, "La'allakum tattaqun." Bedoe tiket pesawat masing-masing. Laguq leq dalem tiket niki araq sesuatu saq ndeqman, mungkin ndeqman tesetempel. Mungkin ndeqman tetanda tangan, artinya puase saq gaweq mungkin araq taoq pedih. Mungkin araq taoq salah. Ie ampun syarat dengan wajib gaweq puase araq empat. Pire? Nggih. Saq sendaq pahale puase araq lime. Saq sendaq ibadah puase araq 10. Nah, ie perlu kaji niki, Bu. Adeq saq mauq ompol-ompol, demen keretoq tiket, muq langsung tame surge. Ie harus pelajari mangkin syarat dengan wajib puase empat, saq sendaq pahale puase lime, saq batalan ibadah puase 10. Nah, mbe ie saq empat, lime, 10, insyaallah lemaq sambung balik, Bapak Ibu. Nggih. Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, mungkin sudah niki yang dapat saya sampaikan, insyaallah akan disambung nanti oleh Hari ya, Tuan Guru Syafaat. Mudah-mudahan nanti saat yang baru saya sampaikan niki, Bapak Ibu, ada hikmah dan manfaatnya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.